Good evening, ladies and gentlemen. So we present to you AI pathology by From the Blanks. So we know that there is a problem for our investigative team, serious student themselves. There is a demand in pathology. A demand because when you do a biopsy, it can take up to 8 to 10 days, 7 to 8 days. And also the problem is that there's not a lot of pathologists in Thailand right now. It's very limited, so the work they can do is also limited. So what is the solution for it then? We came up with a program, a software that could help them with this. As you can see that this AI algorithm machine could detect where the cancer cell is or where the bad stuff is. Now, at first, the time it would take would be 8 to 10 days, including the time that for evaluation, and the error of interpretation is 14.6%. We can reduce those to only 2 to 3 days and less than 5% by the computers alone. Now the component of our software is, of course, first the machine learning. We need to make sure that machine learn how to detect the cancer first. Now next is how we're going to process our image. Because this kind of image processing, we are guaranteed for a very precise estimation of the cancer cell. And the last component is our algorithms. This is mainly what we're going to sell, our core value. Our algorithm that would use really the fast runtime, efficient, and you can also use it for other things other than detecting cancers. Now, for our customer segment, for SOM, this estimation of we have contact certain serious hospital staff, and they also tell that they would pay about around like this per year. This also include all the 4 within the Mahidol contact already. Now, let's move on to SAM. We will try to spread this to around Thailand a lot more, and there's a profit we're going to gain, 2.25 million a year. And because the first, we're going to launch the program at Siriraj, and it's a very popular hospital in Thailand, therefore the other will follow if it is efficient. Now, lastly, TAM, we're going to invest into the Southeast Asia because ASEAN community now allow for us to do a lot more economic value, and this would be the profit, about 2 billion baht per year. So there is an existing alternative, but I haven't arrived at Southeast Asia yet. The only one that is approved is Page, which is used currently in United States and Europe. And these are the company that also try to develop it, but haven't reached this step yet. For our advantage, we are, of course, Mahidol student, therefore we can contact with Siriraj, and of course our team is their students, so we can contact the staff there a lot easier than other company could. Now the limitation would be the slide scanner. This slide scanner would mostly depend on like whether each hospital would have it or not, but our SOM, Siriraj already have this, so it would be really easy to sell it to them. And they would also demand it also. Now for the cost and profit, we will spend about 3.4 million baht in investment alone. You do not have to pay this over and over. It's a one-time investment. And for the variable cost per year would be 200,000 baht. This would be only for first year or only in 2 years. Because when you make a software, as a computer engineer myself, I know that there could be a bug every 4 months. But if there is no bug, then we don't have to pay for this maintenance cost. So the payback period is 2 years. And we can finish the software within 5 months. The future of this is that the software, we're going to spread it to the large hospital. We're going to make it more functions. Because as I say, what we're selling you is the AI itself, the algorithm. And this AI can be adapted into many things. You can just change the pictures or what it could analyze, and then you could change it to detect X-ray, CT scans, brain imaging, MRI, and so on. And that is the future of our products. So the trend is coming. The market is young. Are you in or not? Thank you for your time, ladies and gentlemen. Oh, questions? Do you figure out which specific cancer that you're gonna go like launching at the first? As a domain expertise, I will answer that in Thailand there is major cancer about just 10 cancer, and it's covered 70 to 80% of all the population.
And because of the algorithm we have and the image processing, basically what we're going to turn the picture into is numbers. And that is what the computer can read best and analyze best. And numbers don't lie, it's a quantity. Therefore, we can develop that further into detecting any cancers at all. The 10 cancer can be just the first product, and we can develop it to cover more disease and more type of cancer. Why don't I just buy this program from, like, for example, Pennsylvania, that they do have existing programs? Why do I have to buy it from you? Because the type of cancer and the tissue character of Southeast Asia and other Europe is different, and most of the company is they fight to get the USA and Europe market. So in Southeast Asia, there is only 6 company, and that is on the progress, and none of them is target on the and the Thailand and the ASEAN, which that is our SAM and so on. So to continue on that question, I have, because of the code we design, would have from like the terms that I use is big ON, or big ON log n, which is the fastest runtime you could use because there's only one loop. Thank you. So do you have to pay more to get the data if you expand from Thailand to the other country? We could establish a relationship with other hospital. Basically, we could let them we could say that they could pay less for their data. But because, as you can see from the cost, those 3.4 million also include the data that we get from Thailand. So perhaps we might get more data, but because it's number, and if we just need other type of cancer, and the machine learning will learn on its own. So the data wouldn't be that much. About 1,000 slides would be okay. I may add that we have the international database, which is cover most of the cancer, and it's sufficient data. But if we need more data in Thailand, which we can integrate partnership with Mahidol University. ถ้าเกิดโรงเรียนแพทย์อื่นๆที่ไม่ใช่ในส่วนกลางนะครับเช่นสวนดอกหรือที่สงขลาหรือที่ขอนแก่นเขาทำระบบคล้ายๆกับเราแต่เขา specific อย่างเช่นที่ขอนแก่นอาจจะเป็นมะเร็งตับอะไรทำนองนี้เนาะแล้วเราจะมีจุดไหนที่เราจะโดดเด่นกว่าเขาจุดขายของเราก็คือเราคิดว่าเราจะ cover มะเร็งออกมาได้เป็นแพ็กเกจนอกจากนี้คือการที่แบบเราทำออกมาเป็นแพ็กเกจเราสามารถขายเขาได้มากกว่าแค่โรคเดียวนะคะแล้วนอกจากนี้ตอนนี้เท่าที่ศึกษามาในประเทศไทยยังไม่มีใครทำรีเสิร์ชในประเด็นนี้เลยแล้วก็แอดออนจากตรงนั้นครับคืออัลกอริทึมที่เราสร้างมันไม่ได้สามารถแค่ดูแค่มะเร็ง breast cancer อย่างเดียวแต่มันสามารถดูมะเร็งอย่างอื่นได้อย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าเราจะเปลี่ยนรูปให้กลายเป็นตัวเลขซึ่งมันเป็นสิ่งที่คอมอ่านได้เพราะฉะนั้นต่อให้เป็น biopsy ตับ biopsy ปอดหรือว่า biopsy ผิวหนังเราก็สามารถตรวจได้ครับ นอกจากนี้อันนี้หนูเสนอตลาดเพิ่มเติมนะคะคือนอกจากว่ามะเร็งแล้วเรายังมีประเด็นเรื่องของวัณโรคที่ฝั่งของยุโรปเราไม่ได้มีใครที่ทำตลาดนี้ในจีนกับญี่ปุ่นก็ไม่มีใครทำตลาดนี้เพราะว่ามันเป็นโรคที่จะอยู่ในประเทศกำลังพัฒนาในประเทศไทยเรามีผู้ป่วยวัณโรคแต่ละปีประมาณ 70,000 ถึง 100,000 คนที่ต้องมาตรวจสไลด์เพิ่มเติมนี่ก็คือเป็นอีกตลาดหนึ่งนอกจากนี้ในแอฟริกาก็มีวัณโรคแบบพิวาเลนเยอะมากๆเราสามารถไปตีตลาดตรงนั้นได้ซึ่งยังไม่มีใครทำค่ะอยากให้ลองกลับไปรีไวซ์ไอ้ตัว revenue นิดนึงเพราะว่ารู้สึกมันจะน้อยไปนิดนึงขอบคุณค่ะความละเอียดของภาพเนี่ยมันมีผลต่อการวินิจฉัยหรือเปล่ามีค่ะแล้วมันแสดงว่ามันก็ต้องมีความละเอียดในการฟิกไว้ใช่ไหมว่ามันแค่ไหนที่จริงต่อให้เป็น500คูณ800ก็โอเคครับเพราะมันเป็นกลายเป็นตัวเลขอยู่ดีแล้วมันก็มีความแตกต่างครับขอบคุณครับเชิญทีมต่อไปครับขอบคุณค่ะ
ทีมต่อไปเลยนะครับ ทีมเซอร์ฟินโอเคพร้อมไหมครับโอเค So in the year 2000, the average attention span of human beings is 10 seconds. But during 2013, this number reduced down to 8 seconds. And it is even worse for children that have ADHD. We estimate that there's around 192 million of children who have ADHD in the world, and this number accounts up to 1 million in Thailand. So a few second difference, what can this make? So first of all, why should we care? Shorter attention span lead to behaviors disorder in students, and this causes them not to have responsibilities and cannot prioritize the task very well. So what problem can this get? This can freak them out from the society, and this gives them a lack of social skill and also social anxiety. This increases the depressions of 60% in the world and difficult for them to study. And if this cannot be treated, it can lead to further problems in the future. So what is a parent doing? Every parent wants the kid to be successful. So they try to provide a lot of activities for the kids, but they don't know which activity is most suitable for their children. So the problem is they don't know which activities, they cannot see the skill or the progress, and also they have a low time ability. So we have come up with solutions that give personalized activities with visualized skill and expert analysis. Let me introduce you to Selfin. Selfin is an activity marketplace to develop kids with ADHD. How are we doing this? In 3 simple steps. First step is our assessments. We give assessment out in order to know if this kid is at which level of ADHD, and then we have our activity matchings and book and plan and book. So our assessments is take the standardized ADHD rating score IV test, and also the skill will be shown in the visualized form in order for parents to see and to know the progress. After that, our algorithms will match the right activities for the kids in order for the parents to choose and make professional choice. They can book directly from our website and pay at the activities provider. So what the benefits can we get from this? First of all, the children can get a very personalized assessment from our website, and these activities give them a social skill improvement and also a sense of belonging, that they are normal. Also for parents to make easy and professional choice. Parents can have better deal and also time saving. What can business provider get? They have access to a larger pool of customer, and also it can increase the sales and promotions, increase the value in terms of promotion. We can do a promotion for them. So currently, we have a few competitor markets where Kiddie Pass plays in Thailand. But you can see here, most of our competitors focus on entertainment and also give affordable price. We don't want entertainment. We want development, and especially in social skill. So let's look at our ADHD development activities market size. Globally, it's account up to 51 billion US dollar, and in Bangkok only, it's account up to 4 million US dollar. With this, we come up with a commission-based pricing by taking 10% from this 4 million US dollar, and this gives us a 400,000 US dollar by 2022. So from this, we do our break-even point, and this gives us around, if we can sell around 357 transactions per month, this gives us a break-even. So how this number can we achieve this? Let's look at our market evaluations. So from our sum, you can see that we can target up to 200,000 transactions in total. So these numbers, I can say, is very feasible. So with Selfin, we believe that we want to be not only to develop ADHD, but to be the improvement hub for children to develop their social skill and their soft skill. By first focus on activities and then move to boot camp, toys later on. So from our market validations, we see that there's a demand. For example, yesterday we interviewed with the children who have ADHD, and what is very interesting is that her mom said that she needs
a community for her children. She needs acceptance and she needs a sense of belonging because these kids don't have a real community. And also we do a few customer surveys to show that there's a need in assessment of the kids as well, and the parents want to try our platform. So in our execution plans, the first 3 months we do operation tests to see our MVP, and then we commercialize it and expansion it to B2B. So currently we already did our Facebook page and our promotional channels. This is our team, and we believe that with self-assessment and better guidance, young people can do more, be more, and become more successful. Thank you. Any questions? I think your project is very interesting, but one thing, how can you protect the influence from your business partner, like a playground business, because you are the guidance and you can dictate them, and you get the benefit from the commission. So, what your system or how you can protect that influence and make the parents trust your system? So thank you for your questions. So first of all, with this perception in mind, we want to be a development hub. So we focus on activities, and I think it's the right time because from our research, there's a lot of activities now that provide social skill and soft skill development for children in general. And these groups of people are still lacking of awareness. So we want to accumulate it together and become a marketplace for social skill development. But we focus at first on ADHD because we see the need here. And the parents from our research, that the parents say that they don't know where to send the kids to groups of the same characteristic kids. เป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมากนะครับก็ให้กำลังใจทีนี้มีประเด็นนิดนึงคือในคลินิกหรือในสถานพยาบาลต่างๆที่เขามีเด็กประเภทนี้อยู่เยอะอยู่แล้วเนี่ยครับเราจะคอนวินส์เขาให้มาใช้ตัวของเราเพื่อกินค่าคอมมิชชั่นได้ยังไงบ้าง จริงๆแล้วกลุ่มนั้นน่าจะเป็นกลุ่มแรกที่เราเข้าไปนะคะเพราะว่าเป็นเด็กที่มีสมาธิสั้นซะส่วนใหญ่ทีนี้ในซิสเต็มของเรานะคะมันไม่ใช่แค่เป็น marketplace แล้วก็มี activity แต่เราทำเป็น matching system so ต้องบอกว่าเด็กกลุ่มนี้เขาต้องไปหาพ่อแม่อยู่แล้วแล้วต้องไปหาคุณหมอ consistently depending on the severe case ทีนี้เราก็เลยในตัว matching ของเราเนี่ยเราจะมี4 step นี้ที่ช่วยเป็น criteria ที่ช่วย match ที่ช่วย narrow down ให้มันcustomize มากขึ้นขั้นแรกก็คือเป็น assessment ซึ่งเป็นอันนี้เป็น assessment ที่ได้ยอมรับจากทางอเมริกาแล้วก็ kids interest ก็คือจากการ research อะค่ะถ้าเราเอาสิ่งที่เด็กสนใจจะสามารถทำให้เขาเพิ่ม attention span ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ doctor recommendation คือสิ่งที่เขาไปหาหมออยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถเอามาแบบเช็คลิสต์ใส่ไว้ในของเราได้แล้วสุดท้ายก็คือเป็นตัว behavior tracking ตัวนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถ tracking in daily ได้ซึ่ง information ทั้งหมดตรงนี้จะโชว์เป็น visualized form which mean that ทั้งคุณพ่อแล้วก็ doctor เนี่ยเขาสามารถ see the tracking process ได้ see the more consequence ได้ค่ะใช่ค่ะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เขาพาน้องไปสถานศึกษาที่เขาเรียนอยู่แล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่ไปเรียนแล้วพัฒนาที่ศูนย์นั้นแต่ว่า activity ที่เสาร์อาทิตย์ที่เขาทำการสังเกตทุกวันนั้นก็สามารถ tracking และมีประโยชน์ต่อการไปหาคุณหมอได้ด้วยค่ะพอดีพี่มีลูกอยู่2 คนคิดว่ากลุ่มพ่อแม่ที่จะใช้เนี่ยครับจะต้องเป็นเด็กที่มีอายุเท่าไหร่เราโฟกัสที่เด็กอายุ 7-15 ครับคือว่าเป็นเด็กที่ลูกที่มีอายุเท่าไหร่ใช่ไหมครับลูก7-15 ครับผมเพราะว่าตรงนี้คือ brand development happen the most and also we want to focus on their skill at this times and also why 7 because this time if they stay at home, parents don't know yet if they have ADHD, but when they go to school and with studying with friends and different friends, we can start to see that they have a diagnosis of ADHD. Yes. ได้ไปสอบถามทางสถาบันสุขภาพเด็กที่อยู่ที่มหิดลหรือเปล่าว่า
ลักษณะความต้องการเขาคืออะไรยังไงยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปถามค่ะแต่ว่าดู YouTube ผ่านทางของสถาบันมี YouTube Channel ก็คือศึกษาผ่านทางนั้นพฤติกรรมต่างๆซึ่งที่เราเจอคือไม่ได้มีแค่เด็กสมาธิสั้นแต่รวมว่าเป็นเด็กพิเศษและมีเด็กสมาธิสั้นบกพร่องทางการเรียนรู้การเขียนการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นโมเดิร์นมัมอะค่ะขอบคุณค่ะ พวกเรามี Facebook Fanpage ด้วยนะคะ ติดตามได้นะคะเซลฟินค่ะ เป็นแหล่งข้อมูลความรู้ให้กับคุณพ่อคุณแม่สมัยใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ For the last one อ๋อครับ อันดับที่3นะครับ อันดับที่3นะครับ ประกาศเลยไหม ครับ ทีม Health You ครับผม ทีม Health You นะครับ คืออยากให้เห็นคะแนนมาก มันแบบคู่ขี้กันมากจริงๆนะครับ นะครับ งั้นรางวัลเล็กสุดผมขอเกียรติให้เกียรติตัวเองมอบเองเลยโอเคเดี๋ยวมาช่วยพี่กตะขอดูครับลำดับรองชนะเลิศอันดับที่1ใช่ไหมรองชนะเลิศอันดับ1หมายถึงที่2ใช่ไหมฮะเงินรางวัลเท่าไหร่ครับเงินรางวัลเท่าไหร่คุณบังจอคุณ เอา บั ละ ง ครับ จอ เอาละเอามาอยู่นี่เงินรางวัลเท่าไหร่ครับอาจารย์เคตะ 10,000 บาทนะครับสำหรับลำดับที่2นะฮะ ถ้ามี2คนก็หารกันก็ได้คนละ 5,000 ถ้ามี10คนหารกันก็จะได้คนละ1,000เอาเห็น500ข้อดีของการมีโคฟาวเดอร์น้อยหรือยังครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าหารไม่ลงตัวเรา2คนยังว่างอยู่นะครับยังพอที่จะไปกินหมูกระทะร่วมโต๊ะได้นะครับมาประกาศรางวัลอันดับรองชนะเลิศอันดับ1นั่นคือรางวัลที่2นะครับได้แก่ทีมขอเศร้าหน่อยฮะทำไมเสียงดูเพี้ยนๆนะครับ The Blank ครับทีม The Blank The Blank ครับ The Blank ขอเสียงปรบมือให้ทีม The Blank ด้วยนะครับทีมนี้มีดีอะไรครับอาจารย์เคตะโอ้โหพูดยากเลยครับ จำไม่ได้ครับเยอะจริงๆ 22 ทีมอ๋อเชิญเลยครับเชิญใครมอบรางวัลดีครับ AI ผมจำได้ AI Pathology นะครับขอเรียนเชิญครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จักริดครับคณบดีครับมอบรางวัลที่2ครับหรือรองชนะเลิศอันดับ1ให้กับทีมผู้ชนะด้วยครับโอ้เก่งมากๆเลยครับเก่งมากๆเลยโอเคครับขอแสดงความยินดีด้วยครับครับ โอ้โหฉะนั้นที่เหลืออยู่ในห้องนี้ประมาณ 18-19 ทีมครับคุณมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศในงานแฮกเกอร์ทอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็ลุ้นว่าเป็นตัวเองทั้งนั้นแหละไม่รู้หรอกอย่างน้อยกูก็ต้องได้เป็นรางวัลที่1วะเราซาวเสียงไหมใครคิดว่าตัวเองได้รางวัลที่1เงินรางวัลมูลค่าเท่าไหร่ครับ 20,000 บาทครับผมเงินรางวัลมูลค่า 20,000 บาทโอ้โหได้อะไรครับได้สายสะพายมงกุฎตั๋วเครื่องบินไปกับมงกุฎนี้รับจากอาจารย์จ๋าอ๋อมงกุฎได้อาจารย์จ๋าแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับประกาศกันเลยดีกว่ารางวัลชนะเลิศอันดับ1ขอเศร้าหน่อยครับลำโพงมันอยู่ตรงไหนครับทีมเซลฟินครับเซลฟินขอเสียงปรบมือให้ทีมเซลฟินด้วยนะครับโอ้โหทีมนี้เข้มแข็งมากๆสุดยอดนะครับทีมนี้ทำอะไรครับอาจารย์เคตะ
ขอเชิญเชิญครับ โอเคครับ ขอเรียนเชิญครับท่านผอ.สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติครับดร.พันอาจชัยรัตน์ครับได้มอบรางวัลอันดับที่ 1 ครับมูลค่า 20,000 บาทนะครับให้กับทีมผู้ชนะครับเซลฟินครับผม ครับโอ้โหน่ารักมากครับเป็นแพลตฟอร์ม Marketplace ครับ เป็นอาจารย์ให้น้อง เป็นคอมมูนิตี้ครับให้กับเด็กครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ activity นะครับผ เรื่อง ม ของส ค มา รับ ธินะครับไปพัฒ ครับ นา ได้อยากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ จริงๆแล้วทีมเซลฟินเนี่ยครับจะเป็นทีมตัวแทนมหิดลนะครับผมไปแข่งงานเมเกอร์ที่ไต้หวันเดือนหน้านะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วโปรเจกต์ที่เขาเตรียมไปแข่งที่ไต้หวันเนี่ยเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับเฮลท์เลยนะครับแต่ผมชาเลนจ์เขาครับก็บอกว่าถ้าคุณเจ๋งจริงเนี่ยคุณมาเข้าแฮกเกอร์ตอนนี้แล้วคิดโปรเจกต์ใหม่เดี๋ยวนี้นะครับแล้วถ้าคุณเข้าใจกระบวนการจริงคุณต้องทำได้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับสำหรับทีมเซลฟินนะครับเก่งมากครับแล้วก็ ผม เดี๋ยวขอเชิญนะครับคนที่ได้รับรางวัลกลุ่มที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ครับเดี๋ยวขอเก็บภาพรวมก่อนเนาะ ครับ รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ ขึ้นบนเวทีครับ ขอเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญขอร่วมถ่ายภาพเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยที่ 2 มานี้ครับได้เดี๋ยวจัดให้นะครับแล้วก็อยากจะบอกด้วยนะครับว่ารางวัลทั้ง3รางวัลนี้นะครับลำดับที่1ที่2ที่3เนี่ยครับได้รับการสนับสนุนจาก Royal Academy of Engineering นะครับประเทศอังกฤษนะครับหรือสมาคมวิศวกรรมแห่งประเทศอังกฤษเป็นผู้มอบรางวัลนี้ให้เลยนะครับขอเรียนเชิญท่านผอ.แล้วก็ครับคณบดีด้วยได้ไหมครับ ถ่ายรูปเป็นเกียรติกับผู้ชนะนิดนึงครับผมเชิญเลยครับเชิญท่าน ขอเรียนเชิญท่าน ค ค ณะ ณะ ก ก ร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  ม ม การ การทุกท่านนะครับวันนี้ครับไดน่าเชิญได้อย่าครับครับขอถ่ายภาพรวมนิดนึงครับไหนๆก็ยืนตรงนี้ละยืนตรงนี้ถ่ายย้อนไปทางนู้นเดี๋ยวถ่ายภาพรวมนะครับทุกท่านเลยเดี๋ยวให้ช่างถ่ายภาพครับมายืนฝั่งนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายไปมุมนู้น It's easier the more you do it, and everybody had good experience today getting up here and presenting their ideas. Everybody had good presentations, and everybody was very creative. Y'all gained a lot of experience in thinking and planning and research,
you're young, you're going to have to learn a lot more in the next few years. I want to say most groups chose difficult or complex products or services. And it's going to take a lot more time and money than you think to develop a medical device and get it approved. So many of you suffered from trying to dream too big. I mentioned in my talk on Friday, just make one simple product successfully before you try to make something that takes a lot of people and money. My wife worked for a medical device company. As a company of 70 people. It took 10 years to get FDA approval for sale in the US. It took millions of dollars, many people, a lot of time. That's an example. A lot of you also did not have experience on the R&D costs and what your sales projections were. I mentioned that on Friday. You always think you're going to make a lot of money or enough money, but the operating costs for running the company are what kills most startup companies. The company that I worked for, we were selling $200,000 worth of products per month, which sounds like a lot of money, but we were spending $240,000 per month. So we were losing $40,000 a month. Operating costs are a lot greater than what everybody up here was presenting. My recommendation for everybody, you don't have to be an entrepreneur to get rich in a startup company. I started, and my wife started, just as a scientist in a startup company. And if the company does well, the employees that join early get rich also. So if you're not brave enough to be the CEO of a startup company, just go and work in the labs and help develop the products and you'll get rich also. I recommend all of you guys going to grad school or to join a company that is related to either medical devices or IT systems or AI and get some paid experience in working on that before you venture out on your own. If anybody has any questions or wants any advice later, look me up. I'm on campus all around. It's easy to find me. Enjoyed meeting all of you. Thank you. So much นะคะอาจารย์โทมัส give such a great comments and now เดี๋ยวเด็กๆกลับบ้านไปนอนค่ะลูก I didn't understand what you told about me, but it's fine. Thank you for the introduction. I just like to say congratulations, everyone. Not only the first 3 groups, but all of you, because you had the courage to come here and talk about your ideas. I wish that I was instead of you. I were you, and I were here to attend such a competition, because it's not only a competition, but a place where we can learn. And learn a lot. So I hope that in the future, when you look back and open this page of your life, you are proud of yourself and you enjoy reading it. So good luck, and I hope to see you again very soon in a greater place. ครับปิดค่าย ครับผมก็ขอบคุณมากครับอีกรอบหนึ่งนะครับที่ทุกคนมาร่วมงานกันในวันนี้นะครับก็กลับบ้านดีๆนะครับเอาทุกอย่างที่เราเรียนรู้จากค่ายนี้ลองไปใช้นะครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์ทุกท่านบอกนะครับมันเป็นคอมมูนิตี้ครับวันนี้เป็นแค่วันแรกที่เรารู้จักกันนะครับเราจะก่อกันไปแบบนี้เราครอบครัวของเราจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับมีอะไรเดินมาที่นี่ได้นะครับที่นี่เจ้าหน้าที่ทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอนะครับผมก็ขอบคุณมากครับแล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผมครับสวัสดีครับSo you work here or?